Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hafnaði í dag kröfu stöðvun framkvæmda við Hvalárvirkjun og hefjast framkvæmdir á mánudaginn. Sjö kærur hafa borist til nefndarinnar. Stjórnmálaskýrendur óttast að lítið þurfi til þess að deila Bandaríkjan og Írans verða að átökum. Bandaríkja her segist hafa skotið niður íranskan dróna í gær en stjórnvöld í Íran vilja ekkert kannast við það. Börn og ungmenni sem eru í bráðri lífshættu vegna fíkniefnaneyslu verða sett í forgang á bráðamóttöku og Landspítalinn undirbýr meðferðarferil þeirra. Fjármögnun hefur ekki verið tryggð en bjartsýni ríkir á að það takist. Þúsundir lögreglumann á Filippseyjum hafa verið leystir frá störfum vegna misgjörða í aðgerðum tengdum stríði stjórnvalda gegn eiturlyfjahringum. Utanríkisráðherra Filippseyja segir Ísland mega fara til helvítis. Umhverfisstofnun hefur boðað friðlýsingu Goðafoss. Það liður í friðlýsingar átaki ríkisstjórnarinnar. Komiði sæl. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hafnaði í dag kröfum stöðvun framkvæmda við Hvalárvirkjun. Þær framkvæmdir sem fyrirhugaðar voru í sumar hefjast því á mánudag. Sjö kærur bárust en nefndin tók þó í dag einungis fyrir kröfum frestun framkvæmda meðan á málsmeðferð stendur. Kærurnar sjö vera tekna fyrir efnislega síðar. Í gær skilaði Minjastofnun umsögn þar sem grænt ljós er gefið á framkvæmdirnar á Ófeigsfjarðarvegi. Sem hafa legið niður síðan í lok júní vegna rannsókna á fornleifum. Niðurstaða úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála þýðir að á mánudaginn verður hafist handa við þær framkvæmdir sem voru fyrirhugaðar í sumar. Það eru minniháttar lagfæringar á veginum sem fyrir og við ætlum að útbúa plan við Hvalá þar sem að munur rísa vinnubúðir næsta sumar og svo ætlum við að setja brú yfir Hvalá. Í umsögn úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála kemur fram að þar sem framkvæmdirnar sem áætlaðar eru í sumar séu ekki óafturkræfar, telji hún að ekki sé nauðsynlegt að stöðva framkvæmdir á meðan kærurnar eru til efnislegrar meðferðar. Atriði málsins núna kannski akkurat í dag að nú förum við í framkvæmdir sem eru afturkræfar. Það mjög mikilvægt að halda því til haga. Allt sem við ætlum að gera í sumar eitthvað sem hægt að síðan að taka til baka ef svo færi að ekki yrði virkjað. Þá segir Birna að fjöldi kæra þýði ekki að mikil óanægi sem við framkvæmdirnar. Þvert á móti til að Birna að kærurnar séu frá fámennum hópi landeigenda. Ég ætla ekki að leggja mata á efni þessara kæra. Aðalatriði málsins þetta. Við erum að fylgja öllum þeim ferlum, lögum og reglum sem gilda framkvæmdir á borð við vatnsaflsvirkjanir eins og Hvalá virkjun og á meðan að við gerum það að þá sjáum við ekki hvernig hægt að koma í veg fyrir að við höldum áfram við þetta verkefni. Börn og ungmenni sem eru í bráðri lífshættu vegna fíkniefnaneyslu verða sett í forgang á bráðamóttöku og Landspítalinn undirbýð meðferðarferil þeirra. Spítalinn vísar á bug ásökunum að hafa ekki staðið sig gagnvart þessum hópi. Fjármögnun hefur ekki verið tryggð en bjartsýni ríkir á að það takist. Forstöðumaður Stuðla sagði í fréttum okkar í gær að brýnt væri að leysa vanda barna sem séu alvarlega veika fíkniefnaneyslu áður en einhver deyr hjá þeim. Ekki sé nóg að senda börnin í meðferð á Vog. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra fól Landspítalanum í nóvember að veita börnum og ungmennum af eitrunameðferð, bráðameðferð og aðra þá þjónustu sem þyrfti. Síðan yrði þeim vísað í viðeigandi meðferð. Málið snýst börn í bráðri hættu vegna fíkniefnaneyslu og Landspítalinn hefur enn ekki geta sinnt þjónustunni. Framkvæmdastjóri geðsviðs spítalans segir málið ekki hafa strandað á spítalanum. Þannig þið eru að vísa á bug í rauninni þeim ásökunum að þið hafið ekki staðið ykkur? Algerlega. Við erum með búin að tekna upp meðferðarferilinn. Við erum búin að gera kostnaðaráætlanir og við erum búin að kortleggja gera góða þarfagreiningar. Þannig að þetta er bara að þýleitinu er þar bara að fara í framkvæmdir. María segir málaflokkin flókin en það komið margir að laust mála, breyta þurfi húsnæði og samræma verkferla. Og eitt af því sem að við höfum verið að skoða er að, að þessir krakkar, þessir börn, fái ákveðin forgang til dæmis þegar þau komið í bráðamóttökuna mjög illa farin, líkamlega mikið veik. Það er eitthvað sem við getum farið að vinna í strax. Hvernig sjáum við að vera hægt að tryggja það fjármagn? Það er raunverulega
mál sem er bara til meðferðar hjá ráðuneytinu og ég treysti mér ekki til að svara því en við heyrum og finnum að það mikill áhugi hjá ráðherra á málaflokknum. Hún leggur mikla áherslu á að það verði hægt að flýta þessu eins og hægt er, þannig að við bara leyfum okkur að vera bjartsýn. Bandaríkjamenn segjast hafa óyggjandi sannanir fyrir því að hafa grandað íranskum dróna á Persaflóa. Stjórnvöld í Íran segjast ekki kannast við atvikið. Stjórnmálaskýrendur óttast að lítið þurfi til þess að það komi til átaka. Bandaríkjamenn hafa síðustu mánuði sent herskip, flugvélar og hermenn til að bregðast við meintri ógn frá Íran. Þá herti Bandaríkjastjórn refsiaðgerðir gegn Íran í maí eftir að þarlend stjórnvöld tilkynntu að ekki yrði lengur farið eftir skilmálum kjarnorkusamningsins við stórveldin, samning sem Bandaríkin höfðu reyndar sjálf dregið sig út úr. Í gær sagðist herinn svo hafa skotið niður íranskan dróna. The drone was immediately destroyed. This is the latest of many provocative and hostile actions by Iran against vessels operating in international waters. Utanríkisráðherra Írans virtist hins vegar ekkert kannast við málið. Aðstoðar utanríkisráðherra Írans tók í sama streng á Twitter síðu sinni og leiddi líkur að því að Bandaríkjaher hefði skotið niður sinn eigin dróna. Stjórnmálaskýrendur eru sammála að staðan sé óútreiknanleg og margir óttast að lítið þurfi til að átök brjótist út. Flest þau atvik sem hafa skvett olíu á eldinn hafa orðið við Hormúsund, sem er mikilvæg siglingaleið. 20% af allri olíu heims fer þar Í júní var gerð árás á tvö olíuskip við sundið sem Íranar voru sakaðir en neituðu staðfastlega. Síðar í mánuðinum skutu Íranir svo niður bandarískan njósnadróna. Litlu munaði að bandaríkjamenn gerðu loftárásir á skotmörki í Íran í kjölfarið, en Trump sagðist hafa hætt við þær með 10 mínútna fyrirvara. Bandaríkjaforseti hefur sagt að hann vilji ekki átök, heldur aðeins koma í veg fyrir að Íranar komi sér upp kjarnorkuvopnum. Sem kunnulegt stef. Í aðdraganda innrásarinnar í Írak árið 2003 var ítrekað varað við hættunni sem stafaði að efnavopnum Íraka, sem seinna kom í ljós að voru ekki til staðar. Og við þetta má bæta nú á 7. tímanum sagði stjórnvöld í Íran hafa kyrrsett breskt olíuskip við Hormusund fyrir að brjóta í bága við alþjóðleg siglingalög. Farþegaþotu WOW Air sem Isavia kyrrsetti við gjaldþrotflugfélagsins var flogið til Ljubljana í Slóveníu morgun. Isavia vildi nota þotuna sem tryggingu fyrir 2 milljarða króna skuld WOW Air við Isavia. Þegar WOW Air varð gjaldþrota í mars, hafði félagið ekki greitt öll lendinga og flugvallagjöld á Keflavíkurflugvelli í þó nokkurn tíma. Í greiðslusamningum við Isavia lofaði flugfélagið að hafa eina þotu á flugvellinum hverju sinni sem tryggingu fyrir greiðslu þessarar skuldar. Og þegar WOW Air fór í þrot var þessi Airbus-þota bandarísku flugvélaleigunnar ALC eftir, en hinum leiguþotunum nýju var flogið út í heim. Isavia telur að sér hafi verið heimilt að yfirfæra alla skuldina á ALC, en þar þótti það nóg að greiða aðeins þau gjöld sem stofnað var til með þessari tilteknu flugvél. ALC höfðaði mál til að fá úr þessu skorið og óskaði eftir því við dómstóla að Isavia yrði skikkað til að láta vélina af hendi. Hérastómur Reykjanes úrskurðaði svo á miðvikudag að Isavia þyrfti að afhenda vélina. Þotan fór svo í loftið á 10. tímanum í morgun. Isavia hefur kært úrskurðin. En hvað var þar einhvert frumkvæði ALC og þetta mál, þá er auðvitað að ljósta að ALC hefur orðið fyrir nokkuð verulegu tjóni af þessum aðgerðum Isavia. Með því að þotan þeirra stóð hér hreyfingarlausi 3.5 mánuð og gat ekki aflað þeim tekna á meðan. Og það til skoðunar og ég tel það verulega líklegt að það verði reynt að innheimta þær bætur úr hendi Isavia. Sveinbjörn Indriðason, forstjóri Isavia. Já, lögmaður ALC er þarna að tala að fyrirtæki ætli líklega að krefjast bóta vegna kyrrsetningar þessara þotu. Hvað ætli þið að gera? Og ef að náttúrulega það kemur upp að þau geri það, þá náttúrulega munum við bara að takast á það fyrir dómstólum, en þau skulum hafa í huga að hérna, það náttúrulega skilda hversu eins að takmarka sér tjón og það var alltaf ljóst fyrir frá byrjun að við voru reiðbúin til að sleppa vélinni í skiptu fyrir bankaábyrgð, þannig að við svo sem lögðum okkar að mörkum þar, en kannski það sem að stendur samt upp úr bara sem sagt, eftir atbyrði vikunar,
að það er sem sagt þessi úrskurður Héraðsdóms Reykjaness sem raun og veru losar vélina að við erum mjög ósammála þeirri niðurstöðu og það sem kannski stærra máli er að hún í andstöðu við sem sagt efnislega umfjöllun Landsréttar sem var fyrir nokkrum vikum í sama máli það hérna þar sem Landsréttur raun og veru féllst á okkar sjónarmið gagnvart heimild okkar til kyrrsetningar. Nú síðar fór það náttúrulega til Hæstaréttar og Hæstiréttur ómerkti það en engu að síður stendur sko umfjöllun Landsréttar eftir. En þarna takast á afar ólík sjónarmið en ætli þið til dæmis að halda þitt í streit að ALC borgi skuld VR við ykkur þrátt fyrir að vélin sé farin? Ég vil náttúrulega bara halda þitt í streit að sem sagt að þetta lagaákvæði og íslensk lög svona virki bara eins og til að ætlast og það alveg ástæða fyrir því að þetta ákvæði í íslensku lögum og það alveg ástæða fyrir því að við erum að beita með þeim hætti sem við gerum og aftur Landsréttur tekur undir það svona efnislega þannig að það sem að var mjög óheppilegt og við erum þetta kallað það bara ámælisvert að sem sagt að okkur skyldi ekki hafa verið heimilt að koma þessu máli til Landsréttar aftur. Nákvæmlega. En kemur til greina að afskrifa þessa skuld 2 milljarða? Ég náttúrulega ef að niðurstaðan verður sú að við komumst ekki yfir fjármunina þá hérna að þá sko þurfum við náttúrulega að færa niður þessa tekjur. Já. Og það náttúrulega eitthvað sem að bara eðlum og samkvæmt að þú ert með virkstakur eitthvað sem fari ekki greita þá bara afskrifar hana. En hvaða áhrif hefur þá rekstur ykkar í Savia? Sko þetta er náttúrulega kannski... Drengir smá fjármunir? Já, þetta er há fjárhæð en sem betur fer að þá er sem sagt fjárhæðsli staða félagsins, hún mjög góð. Mm-hmm. Þannig að þetta mun ekki hafa ykkur áhrif á okkar svona stöðu til svona framtíðar uppbyggingar eða annað. Rétt í lokin, var þetta ykkar klúður að leyfa VR að safna svona miklum skuldum? Ég held að við getum ekki kallað þetta klúður en náttúrulega við erum alltaf stuttum tíma til að fara yfir atburðarásina. Já, reyndar. En það eru hérna, það eru alveg sko, það er freistandi að spyrja. Allar ákvarðanir sem voru teknar sko, á þessum tíma sem að VR var að hérna, gangi gegnum sína fjárhagsörðugleika voru teknar með mjög upplýstum hætti og á þessu 9 mánaða tímabili þá til dæmis voru við að taka inn einhverja 2 milljarða í tekjur sko, vegna veitingasölu til, veitingasölu til farþega VR. Þannig að þú veist, við erum alltaf í betri stöðu en þú veist, nei, ég held að það gerði enginn eitthvað rangt. Við komum sér ekki til boss í þessu núna, en Sveinbjörn Indriðason, takk fyrir að koma og svara þessu spurningum hérna hjá okkur. Takk fyrir. Og þá snúum við okkur allt öðrum, hátt í 5-10 grindhvalir sem strönduð á gömlu eyri á Löngufjörum og sunnanverðu Snæfellsnesi eru á ábyrgð landeiganda. Eitt þeirra segir að næstu skref sé í höndum náttúrunnar. Mikill munur er á flóði og fjöru á Mýrum. Það, ásamt straumum, gæti hafa gert kvölunum erfiðara fyrir að komast aftur til sjávar. Ekki vitað hvenar kvalirnir strönduðu, en þeir eru allir dauðir. Umhverfisstofnun, Hafrannsóknastofnun, Náttúrufræðistofnun Íslands og Heilbrigðiseftirliti Vesturlands hefur verið gert viðvart kvalina sem strönduðu á landi í einkaeigu. Ábyrgð á þeim fellur þar með á landeiganda. Landið í eigu 2 fjölskyldna. Þetta gamla eyrin, þetta löngu fjörurnar og mamma minn ólstörn upp á litla raun í Kolbeinsstaðarhrepp og hún tjáði með það á sínum tíma að það hefur verið hvalreki hérna og það reyndi að nýta sér það í búið. Þetta er erfitt svæði yfirferðar og hérna að fara á fjör og flóði þannig að maður þarf að passa sér svolítið á þessu svæði og kannski hafa grindahvalirnir einmitt ekki átt að sjá þessu. Hvalirnir liggja nú í fjörunni og er erfitt að komast að þeim. Landið einkennist af víðóttum miklum fjörum. Það getur verið afar hættulegt yfirferðar og því er ekki á færi hvers sem er að komast að kvölunum. Með að við hvernig svæðið er og torvelt þetta er og þessar fjörur langar að þá held ég að náttúrun eigi nú bara að fá að sjá þetta eins og hún gerir svo vel og hefur gert í mörg ár og þetta muni losa sig nokkur hratt og vel. Yfirvöld á Filippseyjum hafa leyst þúsundir lögreglumanna frá störfum. Þeir eru sakaðir misgjörðir í starfi í tengslum við stríð stjórnvalda gegn eiturlyfjahringum í landinu síðustu 3 ár. Alls lágu nærri 15.000 lögreglumenn undir grun misgjörðir í aðgerðum sem áttu sér stað frá júlí 2016 fram í apríl á þessu ári. We have suspended 4,100 police officers. We have demoted by rank 472 police officers and we have dismissed from service means we removed them from the Philippine National Police a total of 2367. Rodrigo Duterte settist á forsetastól í júní 2016 og lýst yfir stríði gegn eiturlyfjahringjum í landinu. Síðan þá hafa stjórnvöld á Filippseyjum sett harðari gagnrýni. Mannréttindasamtök saka stjórnvöld meðal annars aftökur án dóms og laga. Á blaðamannafundi lögreglu í gær kom fram að á 3 árum hafi tæplega 5.500 látist og 200.000 verið handtekin í 135.000 aðgerðum lögreglu í tengslum við fíkniefni. There are certain flaws probably in what happens during operations, but these are actually being addressed.
Ísland setti fram ályktun sem var samþykkt í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna í síðustu viku. Þess efnis að alþjóðastofnanir fá að taka út stöðu mannréttindamála á Filippseyjum. Ályktunin vakti hörð viðbrögð og forseti Filippseyja sagðist vera íhuga alvarlega að slíta stjórnmálasambandi við Ísland. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu hafa enn engin formlög viðbrögð borist frá stjórnvöldum á Filippseyjum að frátalinni yfirlýsingu utanríkisráðherra landsins strax að lokinni atkvæðagreiðslu ályktunina í mannréttindaráðinu. Utanríkisráðherrann tjáði sig þó á Twitter og sagði Íslandi að fara til helvítis með ályktunina. Hann biður þar Filippseyinga hætta nefna Ísland á nafn þar sem landið sé ekki nógu merkilegt til að eiga slíkt skilið. Þá telur ráðuneytið ekki tilefni til sérstakra viðbragða af hálfu íslenskra stjórnvalda á þessu stigi. En 1900 Filippseyingar búa og starfa á Íslandi. Umhverfisstofnun hefur boðað friðlýsingu Goðafoss. Hugmyndin kviknaði í samtali umhverfisráðherra og sveitarstjóra Þingeyjarsveitar. Goðafoss í Skjálfandafljóti einn fjölsóttasti ferðamannastaður landsins. Umhverfisstofnun ásamt landeigendum og sveitarfélaginu Þingeyjarsveit hefur nú boðað friðlýsingu á svæðinu umhverfisfossinn. Friðlýsingin nær til nánasta umhverfisfossins frá gömlu brúnni upp fyrir Goðafoss að Hrúteyjarkvísl sem rennur úr Skjálfandafljóti. Meðal þeirra breytinga sem verða við friðlýsinguna að umhverfisstofnun annast umsjón og landvörslu. Svæðið hefur verið deiliskipulagt og við munum í rauninni bara halda áfram uppbyggingu í samræmi við það. Þetta svæði sem við viljum að fólk geti notið þannig að það mjög mikilvægt að byggja upp góða innviði þannig að fólk geti komið og notið svæðisins. Þetta einn fjölsóttasti ferðamannastaðurinn á Norðurlandi og hérna, við viljum bara taka vel á móti fólki. Hildur segir að friðlýsingin hafi jákvæð áhrif á ásýnd staðarins. Í kjölfar friðlýsingar þá er gert ráð fyrir að verði landvarsla á svæðinu og það nú þegar búið að tryggja landvarslu á þessu ári. Og það teljum við að sé mjög mikilvægt, bæði hvað var að fræðslu og eins bara umgengni á svæðinu og hérna, í vetur þegar verður komin hálka þá þarf að hálku verja þannig að aðgengi sé sem allra best. Talsverðar framkvæmdir hafa verið við Goðafoss undanfarna mánuði og hefur til að mynda verið lagt nýtt bílastæði norðan við Skjálfandafljót. Oddviti Þingeyjarsveitar bindur vonir við að friðlýsing létti undir við rekstur svæðisins. Hér orðinn ferðamannastraumur allt árið og það þarf að moka og það þarf að hálkuverja og allt sem því fylgir og þetta samstarf, þétt samstarf við umhverfisstofnun eru auðvitað af hinu góða. Frekari friðlýsingar á vegum umhverfisstofnunar eru í farvatninu víða land. Arnór segir að í friðlýsingum felist tækifæri fyrir sveitarfélög. Með svona skýra stefnumörkun frá ríkisvaldinu í þessum málum að þá á þetta að opna tækifæri fyrir sveitarfélög til þess að sinna þessu náttúruperlu. Við verðum auðvitað að horfast í augu við það að við vorum ekki tilbúin fyrir allar þennan ferðamannastraum. Þannig að náttúran liggur undir skemmdum víða og þá þarf að bregðast við. Makrílvertíðin sem nýhafin virðist byrja vel. Makrílskip eru nú sunnan við landið á veiðum. Víkingur AK, annað af tveimur uppsjávarskipum HP Granda, kom til hafnar á Vopnafirði síðdegis í gær í annað skipti á þessari vertíð með 790 tonn af makríl. Fisknum dælt upp úr lestunum og beint inn í vinnslusal og það tekur átt í tvo sólarhringa þegar farmurinn þetta mikill. Hjalti Einarsson skipstjóri býst við að sigla aftur á miðin í fyrramálið. Honum fyrst vertíðin fara betra af staðin í fyrra. Það er alltaf búið að vera miklu bjartara og hlýra með suðurströndinni, heldur en í fyrra og ég held einhvern veginn að það sé skarpara heldur en byrjaði í fyrra sko. Skipti veðurfarið málið þarna? Já, það gerir það. Það er bæði þetta æti og hérna, hittast í sjávar og annað sem er mikið að segja með makrílinn. Sko. 100 manns vinna í uppsjávarvinnslunni á Vopnafirði yfir makrílvertíðina á 6-12 tíma vöktum. Þetta bara fer svona rólega stað eins og oft vill vera þegar að vera að púlsa græðunar eftir stopp. En það er bara búið að ganga mjög vel. Fiskurinn er bara mjög fín. Hann er svipaðar og við verið undanfarin ár. Okkur finnst þannig svona heldur stærri ef eitthvað er. Fiskurinn er flakaður eða fristur heill. Vinnslan nánast öll sjálfvirk en vélarnar kunna þó ekki að tína úr skemmdan fisk og annað sem hefur slæðst með, svo það þarf ennþá að gera í höndunum. Hvert fer svo þessi fiskur, á hvaða markað? Þetta að vara mikið á Asíu og eitthvað á Japan og Asíu, Pólland, fleiri svona staðir, Austur-Evrópu, mest þangað. Og hvernig líst þér á þetta sko upp á framhaldið? Já, við verðum bara að vera bjartsýnis, það er ekkert annað stöðunni.
Farþegaskipið Queen Mary önnur lagðist að bryggju í Sundahöfn klukkan 8 í morgun. Skipið 345 metra langt, lengsta farþegaskip sem komið hefur til landsins. Breska skipafélagið Cunard gerir út skipið sem tekur 2700 farþega, en tæplega 1300 starfsmenn eru að jafnaði borð. Elísabet Englandsdrottning gaf skipinu nafn árið 2004 og sama ár fór það í jómfrúarsiglinguna. Að innan skipið allt hið glæsilegasta, 5 sundlaugar eru í skipinu og tilvitnanir í bresku konungsfjölskylduna prýða veggi skipsins. Og Ingvar Þór Björnsson fréttamaður staddur í sjálfu skipinu. Já, ég hér staddur í stefninni á drottningunni og hérna við Sundahöfn í Reykjavík og hjá mér Erla Kristjánsdóttir. Segðu mér, hvernig að koma svona skip inn í höfnina? Herðu, veðurskilir voru virkilega góð og við hjá Faxaflóahöfnum erum með mjög vana hafsögumenn sem eru með mjög mikla reynslu og þeir tóku ákvörðun ásamt skipstjóra skipsins að snúa skipinu fyrir utan skarfa vör eða fyrir utan skarfa vita og bakka því inn líki ljósi þess að það annað skip sem liggur nú fyrir aftan þetta skip þannig að það væri sem auðveldast að sigla út aftur. Hvað geturðu sagt mér þetta skip? Þetta með stærstu skipum sem komið hafa engan lands eða ekki? Jú, það rétt. Skipið 345 metra langt og 345 metra langt og í kringum 150 brúttatón og mér minnir að sé 42 metrar á breidd. Skipið hefur sína sögu því Englandsdrottning gaf því nafn og það sigldi fyrst frá Southampton árið 2004 og borð eru nokkrir veitingastaðir og spilavíti, sundlaug og margt annað sem farþegum þykir gaman að sjá og njóta. Og hvert verður síðan haldið eftir komin hingað? Þeir eru á leiðinni til Kanada. Þeir komu sem sagt frá Liverpool eða frá Southampton sem aðeins fyrir utan og komu sér til Reykjavík og fara næst til Kanada. Takk fyrir þetta og við segjum það gott hér við Sundahöfn. Takk fyrir það, Ingvar Þór Björnsson borð í Queen Mary annari. En við förum út í annað því Húnavaka. Hún stendur nú sem hæst á Blönduósi. Þar verður ýmissa þreyingi boði eins og náttúru jóka í Hrútey, fjallahjólaferðir, útitónleikar og fleira. Þá er einnig boðið upp á sögugöngum gamla bæin á Blönduósi sem í ár verður með nýju ívæfi svo að sýrlenskir íbúar á Blönduósi sem fluttust þangað í vor geti fræðst sögu og mannlíf bæjarins. Sögugangan er fyrklugan eitt og laugardaginn gamla bæin á Blönduós. Það er mjög athyglisverð og flott saga sem þar er sögð. En það sem er kannski mest athyglisvert er að klukkan 2 ætlum við að fara hana á arabísku líka. Og þá að veðri. Áfram norðaustlæg átt á landinu vætusamt á austurhluta landsins, sitið skúri sunnan til en þurft að mestu yfirleitt léttskýða norðvestan til. Hiti verður 10-18 stig hlýjast á Vesturlandi og það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem segir veðurfréttir að loknum íþróttum. Og við skulum sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins, það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær. Íslenska karlaliði skipa leikmönnum 21 árs og yngri mátti þola stórt tap gegn Noregi á HM á Spáni í morgun. Íslensku strákarnir eru þriðja sæti síns riðils á mótinu og mæta Dönum á morgun. Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir komst í undanúrslit í 200 metra hlaupi á EMU 20 ára í Svíþjóð. Valdimar Hjalti Erlendsson kominn í úrslit kringlukastsins. Og spennan magnast á opna risamótinu í golfi á Norður Írlandi. Margir sterkir kylfingar náðu sér ekki á strik á mótinu og komust ekki í gegnum niðurskurð. Og þá er það helstu frétti kvöldsins. Úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála hafnaði í dag kröfum stöðum framkvæmda við Hvalárvirkjun og hefjast framkvæmdir á mánudaginn. 7 kærur hafa borist til nefndarinnar. Stjórnmálaskýrendur óttast að lítið þurfi til þess að deila Bandaríkjan og Írans verði að átökum. Bandaríkjaher segist hafa skotið niður íranskan dróna í gær, en stjórnvöld í Íran vilja ekkert kannast við það. Börn og ungmenni sem eru í bráðri lífshættu vegna fíkniefnaneyslu verða sett í forgang á bráðamóttöku og Landspítalinn undirbýr meðferðarferil þeirra. Fjármögnun hefur ekki verið tryggð en bjartsýni ríkir á að það takist.
Þúsundir lögreglumanna á Filippseyjum hafa verið leystir frá störfum vegna misgjörða í aðgerðum tengdum stríði stjórnvalda gegn eiturlyfjahringum. Utanríkisráðherra Filippseyja segir Ísland mega fara til helvítis. Umhverfisstofnun hefur boðað friðlýsingu Goðafoss. Það er liður í friðlýsingar átaki ríkisstjórnarinnar. Já, þá er þessum fréttatíma lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, en vefurinn ru.is birtir nýjustu fréttir jafnóðum. En við ætlum að segja þetta gott í bili, vonum að þið hafið það sem allra best helgina og farið varlega í umferðinni. Ef þið eruð á ferðinni, verðið sæl.